Governu lansa sentru informasaun ho plataforma dijitál iha suku Ohorai. Governu liuhusi Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Expedito Dias Ximenes, lansa sentru informasaun ho plataforma dijitál iha suku Ohorai, postu administrativu Laclo, munisípiu Manatuto. Sentru informasaun ne'e atu promove suku dijitál hanesan medida ida hodi hamenus lakuna sira iha área informasaun ne'ebé akontese iha suku rurál sira. Konseitu suku dijitál mak utilizasaun sistema integradu liuhusi plataforma teknolojia informasaun no komunikasaun iha servisu públiku no atividade ekonomia sosiál no kulturál. Sentru informasaun suku ne'e iha nia laran iha suku dijitál. Suku dijitál ne'e, nia objetivu prinsipál oinsá atu bele suku ida-idak ne'e nia bele asesu informasaun liuhusi nia website ne'ebé lakleur tan ita lansa. Iha nia laran ita bele iha ona informasaun ne'ebé iha suku nia laran bele hatama iha website ne'e. Populasaun ne'ebé iha Ohorai la presiza ona atu mai rona informasaun avizu suku nian. Iha ne'e, iha às vezes iha uluk ne'e prega iha parede sira-ne'e. Agora bele ho telefone Android, bele loke ona, aban orsida sei fó hanesan password ba ita ida-idak atu bele loke, depois bele hetan informasaun iha ne'ebá, informasaun dezenvolvimentu nian, informasaun kona-ba populasaun hira iha ne'e, labarik hira, sira eskola hira, feto hira, mane hira, osan hira, osan hira maka iha suku ne'e, postu administrativu fó mai ne'e, osan hira mak gasta ona ba dezenvolvimentu, halo estrada, halo dezenvolvimentu ida-ne'e, ne'e sei iha hotu informasaun, ne'e sei iha hotu website suku nian ida-ne'e. Tanba ne'e mak governu haree katak iha moris, ita moris iha era dijitál, ita labele de'it uza xefe suku la'o bá, xefe aldeia la'o bá, la'o mai avisa, oi, imi sulan fahi ka, sulan asu ka, ne'e la presiza la'o bá la'o mai, xefe suku uza de'it website ne'e, ita hotu bele akompaña avizu ne'e liuhusi website ida-ne'e. Ita moris ona iha tempu era informasaun, era dijitál, ita la presiza hale'u fali aldeia sira atu avisa ida-ne'e, avisa ne'e, ita akompaña de'it ona husi ita-nia telefone. Ho prezensa plataforma dijitál ne'e, xefe suku Ohorai no komunidade sira iha área referida sente orgullu, tanba governu lansa ona sentru dijitál iha sira-nia suku, hodi fasilita komunidade sira bele asesa informasaun. Dala barak halo avizu ruma, sempre halo karta avizu bá mai tanba tuir área ne'ebé mak distánsia la hanesan dook aldeia haat. Tanba ida-ne'e nu'udar autoridade agradese tebes ba Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál ne'ebé mak lansa ona ami-nia website suku Ohorai. Durante ami asesu programa hanesan kona-ba iha dokumentus, ami hanesan buat ne'ebé ladún fasilita ba iha suku ida-ne'e nian. Mas liuhusi programa SEKOM, ami mós agradese tebes se ba oin ami mós bele hetan i fasilita ami dokumentus, buat hotu ne'ebé mak iha baze no aldeia ne'e ami bele asesu iha tempu ne'ebé liu mai oin. Wainhira iha ne'e, iha suku ami nian ida-ne'e seidauk iha dijitál suku nian, ami la hatene informasaun saida mak ami atu apply informasaun. Ami só hatene de'it mak hanesan halimar Facebook, WhatsApp, TikTok, sira-ne'e, ida-ne'e ami bele. Maibé ida-ne'e ami sente kontente tanba sira fahe ona esperiénsia ba ami, oinsá atu apply ba foto sira ne'ebé mak ba iha website suku Ohorai nian. Suku Ohorai iha aldeia haat mak hanesan aldeia Hatu Ermera, Miri Huhun, Hatu Anahun, no aldeia Anikolaun. Plataforma dijitál ne'e sei jere husi funsionáriu no estrutura suku ne'ebé antes ne'e hetan ona formasaun husi SEKOMS hodi fahe informasaun sira relasionadu ho atividade suku nian. Ekipa kobertura GMN.